Hiya guys, fi yw Lewis. Rydw i cyrraedd y rownd derfynol o'r Llais cyfres 2. Wel, rwy'n just teimlo'n wych. Chi'n dim ond yn breuddwydio o pethau fel hyn. Mae'n just yn anhygoel. Ti'n sort of bron yn methu credu sy'n na. Lewis. Mae siwr gymryd o teimladau yn mynd trwy dy ben ti. Ti'n teimlo'n fel ofnus, ti'n teimlo'n gyffroes, ti'n teimlo'n nerfus. Mae'n fel just whirlwind. Oedd e'n tyma bach fel, bant yn eater. Oedd e'n just yn fel, tyma bach yn wyllt fel meddwl, oh my gosh, fi'n arall o ifan y Llais. Pan ti'n gwylio fel y teledu, ti byth yn credu bydde ti'n cyrraedd hyd yn oed na. Can cynta yw Ynfyd gan Nals Barkley, fydde ti'n nabod e fel Crazy. A oedd e'n just yn mor hwyl i wneud y gan a newid e lan a wneud e kind of mor steil fy hun. Yr ail can, nes i cael can o'r enw Caerdydd gan Lleuwen Steffan. A mae'n can mor brydferth, ond y tro hyn oedd y steil ddim yn really yr un peth a beth fi'n wneud yn reiddiol. So eto ni wedi newid e lan i fod yn tyma bach fwy fel dod o'r enaid. Oedd hwnna'n lot o hwyl i newid y gan lan a just yn fel wneud yn teimlo fod yn gallu fod yn can fy hun. Y rownd cyn derfynol, oedd ni wedi wneud can gan Eden. Oedd yn wyllt i credu fod dwi'n canu can sy'n cael ei sgrennu gan Carol Parry Jones. Mae wedi pob amser wedi gweud fel cymryd y creadigaeth di a fel just, times it by 3,000. Achos ti'n cael beth mae'n cymryd i wneud yr gyrfa hyn. Mae wedi bod fel y canolbwynt yw creadigaeth trwy'r holl fel profiad. So fi'n credu mae'n ddim yn meddwl am beth ti'n wneud, mae'n just yn credu bod ti'n gallu wneud e. Yw'r peth byddai'n fel rhoi arno i bobl arall sydd wedi dod o Aleighicia. Fi moyn dangos ochr wahanol eto i fi. Fi ddim just yn mynd i fel wneud yr un steil pob amser. Fi moyn dangos fel roi fi can, fi'n gallu wneud e. Mae'r duet i roi popeth yn un gair yw just yn hwyl. Llawn hwyl. Os ti ddim yn mwynhau hyn, fi ddim yn gwybod beth i'n mynd i mwynhau.